trek tujuannya ke arah Jawa Tengah lagi. Yang tadinya akan ke arah Walet Gunung Sari, ternyata semalam mendapatkan informasi di desa tersebut terkena banjir, terkena dampak banjir. Jadi kita alihkan hari ini ke arah Jawa Tengah lagi. Tetap semangat, salam guys. Ketinggalan jauh guys, ketinggalan rombongannya. Aduh, kejar rombongan. Dan ada pas bocor. Oh. Resiko goes. Sedang mencari tukang tambal ban, akhirnya nemu juga.
Ya, lanjut. Tukang, ramai tukang. Itu enggak? Ambil jalan. Bang. Encon cok, kapang kebe. Kebe. Enggak tuh. May langsung balik aku mah. Langsung balik sana ini perlu. Hah? Oh, nanti tuh. Bikin. Itu rapot. Oh. Lekan meron. Sama canggung itu. Per enak, masuk pekerna. Hah? Oh, kericor itu anggusnya berarti nya. Erek dicor gitu. Ayo dong seanggus. Oh, masih enak nih jalannya. Tumpang aspal tapi nya. Oh. Tapi lah saya salam kadai-kadai mau jalan nuki. Oh. Kayak orang iya mulai alat separasinya 70. Oh di Shopee. Kayak jang tambal bana, obeng-obengna, pompana. Kalau cek kabeh 70-an di Shopee. Jangan di perjalanan teh jeung tas kapan aya tasna tinggal dibawa bae.
Salam, salam. Lemot, lemot. Gerak.